Ана, баҡсаны күрәһеңме? Ул бындай ғына баҡса түгел, унда алтын япраҡлы көмөш ағастар үҫә. Таңдан алып төнгә, төндән алып таңға тиклем төрлө ҡоштар һайрай. Сәскәләрҙән нур тамып тора. Ошондағы бөтә ағастар араһында бер ҡайын бар. Ҡайын төбөндә таштан һалынған һарай. Һарай эсендә бер әкиәт малайының хазинаһы бар. Хазина байлыҡ тигән һүҙ ул. Шулай малай. Йәй булғас бер бәләкәс кенә әкиәт ҡыҙын баҡсаға алып инер ҙә ҡайын төбөнә алып килер. Һарайҙың таш ишеген асыр ҙа былай тип әйтер. Бына, һеңлем, ошо һарайҙа нимә бар, шуның бөтәһе лә һинеке. Уйна, шатлан, ҡайғы күрмә.